Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ing kơmơi mơnung tơlơi yet lĕ ruă ruih ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi phung Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ană ƀuôn sang lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ thŭn phang kơ arăng mă bruă kơčưm tơ ñu rŭng răng prŏng amăng trong nội bộ kơ Đảng, chính phủ. Yua anŭn anai mơi prŏng hmâo mă, biă mă mơ̆ng hrơi brơi brơi mơi kiăng mơthưr mơdah đĭ samơ̆ kơ kăp pap ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi mơi phun bruă. Ƀơi anih mơi dŏ jih lŏn Thái Lan, đuaĭ hyu đa pơdah hmâo phun bruă tơlơi gun tăk. Anŭn thŭn phang phrâo ta kơčưm lăng arăng tơ mă bruă ră anai. Hiư̆m pă hơdră tơ ñu. Yua dah hơdră tơ ñu lĕ yua lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta tui duah tui tơña hiư̆m pă met wa kơ tơlơi arăng mă bruă kơ Yuan anai. Ƀôdah hăng tơlơi rŭng hlơr hă, ƀôdah tơlơi rŭng hăng ană ƀuôn sang tơ ñu pô, ƀôdah hăng lŏn čar tơpơngư ta. Yua tơ ñu ƀing ih ƀuh laih kơ hrơi lơ 26 hlâo adih truh lơ 8 hlâo adih hmâo dua gưl, ih ƀuh arăng pia ling kahan kơ anih lĕ Mộc Đen. Laih dơ̆ng truh anih Krông Pa, arăng ba ling kahan wơ̆t rơdêh dâo kơ tĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi pơhing anai yua hơget ñu wai, yua hơget ñu rŭng, hiư̆m pă ƀuôn phun ka. Bruă hrơi tơm brơi mơi mơđung lơ̆m mơ̆ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh ñu rŭng ñu thâo laih kơ bruă kơ ñu ngă, ñu mưn. Ñu lĕ hlâo adơi mơnuih ƀuôn sang tơpơngư ta lĕ hmâo tơlơi rŭng tơ ñu ñu mơ̆n. Samơ̆ kiăng tui hơdră tơlơi anŭn ƀu djơ̆ tui hăng ñu yua chẩn đoán ôh. Tơlơi anŭn chính xác anŭn ñu pô. Laih dơ̆ng nội bộ kơ Đảng, laih dơ̆ng wơ̆t kơnuk kơna, wơ̆t ƀuôn sang ƀing kơnung ƀuôn, ƀing mơnuih thành thị, thành phố, hmâo tơlơi rŭng prŏng kơ tơlơi ană čar, plơi pla kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ih ƀuh lĕ ñu wai ană ƀuôn sang ta lĕ, yua dah ñu ƀuh điểm Tây Nguyên, ñu yua điểm nóng, năm tỉnh Tây Nguyên. Anŭn năm tỉnh Tây Nguyên lĕ ta pơmĭn hlâo adih ta hmâo ơi khua, laih hmâo met wa khua mơtuan, plơi pla ta ƀuh kơ tơlơi anai, yua dah ñu mơthưr. Yua ană ƀuôn sang ta ka thâo kơ pô. Anai hiư̆m pă met wa ta ƀu kiăng pơsur, ƀu thâo pơhiăp ôh, kiăng ƀu lĕ ôh, kơ ñu ăt ană ƀuôn sang ta ngă mơ̆n. Yua hơget lĕ? Ană ƀuôn sang, ană plơi pla anai, ană Yuan, ñu yua lĕ ép đường cùng lĕ. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ƀuh ñu ôh kơ ñu. Ƀu djơ̆ ñu nao yua kơ prăk, ih ƀuh thŭn 2001. Kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai, ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ kơ ƀing ƀuôn sang ta lĕ, nhẹ dạ cả tin, nghe lời kẻ xấu sử dụng. Samơ̆ truh ră anai ơi khua ta djai laih hmâo mơ̆ hlơi sử dụng tơm. Ta hmâo sử dụng pô hlơi. Ră anai ană ƀuôn sang ta pô yơh, tơ rŭng čơ pô. Tăp năng ñu lĕ ƀu čang čar Mi yơh, mơit prăk tơ ñu ur krao. Samơ̆ ră anai ƀu kiăng pô hlơi mơit prăk ôh. Ƀu hmâo lĕ djru prăk ta ôh ur krao ră anai. Ƀing Yuan kơ. Hơnai lĕ ép đường cùng chính thức ană Yuan ñu pô đa sang prăk, sang măng tỉ tơm ñu. Nhà lầu xe hơi, hmâo. Ăt ñu ur krao mơ̆n. Yua hơget? Yua lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ƀu thâo pơ̆ tah Đảng Cộng sản Việt Nam ngă. Arăng kiăng dập tắt Đảng Cộng sản anŭn ta mơ̆ kiăng đòi đa nguyên đa đảng. Kơ tơlơi Việt Nam ră anai. Tơlơi ñu nao wai ană Jrai ta pê ta nao ƀuôn sang Đêga kơ wai đuč đač kơ ƀu hmâo bruă hơget ôh. Mơ̆ng sang ñu pô ta mơ̆ pơtuh mơ̆ng anai pơanăp ñu dêh. Tui sem lăng mơ̆ng anai. Ñu lĕ ñu kơjăp kơ ôh, yua anŭn tơlơi anai tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi phrâo mơ̆ mă. Mơ̆ng tơpul Yuan ñu mơ̆ dŏ anih čăt ngao. Lĕ prăk met tơm ƀing ñu ngă từ thiện. Trong nước, ngoài nước. Ñu thâo tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu thâo ôh. Mơi dŏ anih kơtai ƀuôn kơpui, lŏm ta mơi ƀu klă kơ tơlơi anai, samơ̆ abih bang bruă ană ƀuôn sang anăm rŭng răng tơm tơ ñu ôh. Kiăng ñu wai tơ ih, kiăng čăk tơ ih, tơ hiam kơ ih lĕ anŭn. Đaŏ mŭt kơ ñu, mŭt laih, ană ƀuôn sang ta mŭt laih. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, ană ƀuôn sang ta mŭt djăp laih. Mŭt djăp lĕ mơ̆ yua hơget hmâo rŭng tơ mơ̆ lăm tơm tih hiư̆m pă. Ñu có sự bùng nổ. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Kơ anih xã Y Tiêu, huyện Cư Kuin. Anŭn yua hơget, yua dah hăng tơlơi ñu yua cảnh báo lần đầu. Anŭn lĕ arăng yua vũ lực. Kiăng tưh đánh thức lĕ lòng dân Tây Nguyên bản địa. Brơi thâo tơ ñu djai ană ƀuôn sang ta hlâo djai laih. Anŭn ră anai dơ̆ng ñu kiăng hiư̆m pă, tui ta ƀuh anai ñu tuyên án kơ tơlơi vô bân thượng ñu lĕ kiăng ăn tơ pih tăm yơh. 93 čô anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ñu kiăng ngă án tử ñu nao ƀơi luật quốc tế, luật quốc tế tơdah ƀing ih kiăng ngă anŭn soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă ƀing ih áp đặt ñu mơnuih pirate. Ñu yap khủng bố. Nguyên nhân lý do. Tơl arăng ĕp mơ̆ng hơdră pul ƀôn hơkŭm, lĕ hơdră ană ƀôn sang mơnuih Yuan ta hăng mơnuih Êđê, lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip, tơlơi tơm tư̆ tơm dơr ôh. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng, hăng tơlơi anai arăng chính phủ mă bruă ƀôn hơkŭm, prŏng. Ñu laĭ, ră anai kơ tơlơi jing tức nước vỡ bờ đôč, tơlơi ôn hòa sui laih mă mơ̆ng thŭn 2001. Truh 2003, 2004, truh 2008. Tơlơi ur krao nao ôn hòa đôč. Samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀrư̆ hrơi leo thang. Tơlơi đàn áp đánh đập, tra tấn nhục hình. Laih dơ̆ng tù đày người dân bản địa. Không có đường lui. Anŭn ră anai ană ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă. Glĕ mơ̆ng sang krư̆ laih. Ñu ĕp brơi mŭt kơ tơpul ñu. Yua anŭn kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta mĭn. Lu ayŏng adơi ta lĕ ană ƀôn sang ta ngă, ană ƀôn sang ta ur dơ̆ng mơ̆ ayŏng, ană ƀôn sang ta tơgŭ dơ̆ng mơ̆ met. Anŭn mơi lĕ thâo brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang čar kơ mă ană ƀôn sang ta hmâo ur ôh. Ƀu hmâo rŭng hơdơ̆ng ñu ôh ră anai ƀuh laih, tuh laih tơm dih. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn tuh laih. Hơnai tơm anŭn ñu mă. Ră anai ƀu djơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ngă ƀing Yuan ñu pô tăm yơh. Yuan Bắc, Yuan Nam, hơnai ñu chỉ thị mă ai anŭn. Ñu chỉ dân Bắc Kỳ. Anŭn ta kơsem lăng. Ri bang. Ta tăm brơi tăm tih ayŏng adơi ta anŭn hy sinh brơi anŭn lĕ. Jing ñu yua mở đầu cho toàn thế giới biết. Cộng sản đối xử người dân bản địa. Laih dơ̆ng người dân bản địa chỉ có tức nước vỡ bờ. Ƀu hmâo xung đột anai dih ôh. Tơdah ngă kiăng tơlơi xung đột tăm ƀuh ană ƀôn sang ta. Ƀiă mơ̆ mơnuih mơ̆ ƀiă ôh. Yua hơget, yua ta ƀu kiăng ngă anŭn tơlơi mở đầu brơi tơ ñu, brơi ñu thâo kơ tơlơi người dân bản địa như thế nào. Laih dơ̆ng ƀu hmâo lŏn čar Việt Nam ka hmâo tơlơi nhân quyền về tôn giáo ôh trong nước, nước ƀôn krưng. Rĭm ñu nao lĕ ñu brơi ƀing mơnuih mŭt tơngan kơ ñu, nao pơhiăp ƀơi anih sang Quốc hội Liên Hợp Quốc dih. Pơ ană ƀôn sang ta biă mă, laih dơ̆ng tơlơi đĭ piar kăn hmâo lĕ ƀơi ñu ƀu nao kah ôh. Anŭn hơnai arăng ĕp mưu kế hơnai hiư̆m pă arăng brơi xâm nhập đảng ta ñu pô, laih dơ̆ng hăng pô đảng Cộng hòa anai ƀing Yuan hải ngoại hơnai ñu mŭt tơma. Yua ñu mŭt soh hơnai ñu mŭt hăng tơlơi prăk Yuan anai cộng sản hơnai ñu sập đổ về tiền bạc. Yuan anŭn kơ ta lĕ kơ ñu nhập sâu, nhập, anŭn lĕ sụp đổ yua kơ tơlơi prăk mah, prăk mah hiư̆m pă ñu brơi đom nước. Arăng ñu đom nước arăng hiư̆m pă laih dơ̆ng arăng mŭt tơma trong nội bộ kơ đảng hơnai nhất là đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ma túy anai, tham nhũng tham ô anai, bán đất anai, kinh doanh anai. Lu biă mă. Tăp năng hơnai sĭ lŏn ană čư̆ rơpê ta ñu thu lŏn ană ƀôn sang anai, čư̆ čan, ñu pơčŭ, ih nao thu lŏn ană pơčŭ mơ̆n. Mặt đường lŏn ala ih ñu giải phóng mặt bằng, mặt bằng ñu đĭ ƀuh, ñu mă lŏn ñu sĭ. Chia chót tơ ñu. Thậm chí trung ương ñu sĭ trung ương mơ̆n, địa phương ñu sĭ địa phương mơ̆n, xã ñu sĭ mơ̆n xã mơ̆n. Đang trong nội bộ ñu ƀu hmâo thông qua pơ cấp trên. Cấp trên ñu kăn thâo lắm bruă huyện ñu ngă. Bruă huyện kăn thâo lắm mơ̆n, bruă pơ xã ñu ngă. Bruă mơ̆ng xã ñu kăn thâo lắm mơ̆n, bruă mơ̆ng thôn ñu ngă. Ñu kăn thâo ñu kăn đư̆ tham nhũng. Nên người lớn ăn việc lớn, người nhỏ ăn việc nhỏ. Yua anŭn tơlơi hơdip đảng cộng sản đảng nào nó cũng sụp đổ. Yua dah abih bang bruă ñu lĕ ñu ƀu hmâo tham nhũng, đảng là trên hết, sa ƀu hmâo. Bruă trung ương ñu kăn thâo lắm mơ̆n, bruă mơ̆ng huyện, mơ̆ng huyện, huyện kăn thâo mơ̆ng tỉnh, tỉnh kăn thâo mơ̆ng xã, yua anŭn yơh. Ƀing xã ñu dŏ pơ xã ñu ƀơ̆ng pơ xã mơ̆n. Ƀing dŏ pơ huyện ñu ƀơ̆ng pơ xã huyện mơ̆n. Ƀing dŏ pơ tỉnh ñu tham nhũng pơ tỉnh mơ̆n. Ƀing trung ương ñu tham nhũng trung ương. Yua anŭn ñu hơnai lung lay. Đảng Cộng sản hơnai nó mất người dân, mất lòng tin, mất lòng tin với đảng. Laih dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ană ƀôn trong nội bộ ñu đảng ñu pô ñu kăn ơ pĭt nao rai nao mơ̆n. Čô pơdăp čô, čô pơdăp čô mơ̆n. Thậm chí ñu kiăng lên chức mua chuộc, mua chuộc hơnai ñu mơ̆n ñu brơi tiền mặt ƀu hmâo, chỉ có chuyển khoản. Laih dơ̆ng, thậm chí ñu chuyển quà, čô gơ̆ ƀôdah ană gơ̆ ñu ngă. 1 tỷ, 2 tỷ bình thường đôč. Samơ̆ anŭn người dân lĕ ƀu hmâo sa mơta lĕ kơ ôh ñu cướp bóc ban ngày. Kơ tơlơi prăk. lŏn ala, apui lêtrik, laih dơ̆ng čroh hnoh ia, tơlơi ñu đóng thuế người dân anŭn. Mơ̆ng cấp trên anŭn trŭn phun gốc ngăn tăm hiư̆m pă, đóng thuế lĕ chỉ một đầu người 500 đồng một đầu ñu. Samơ̆ ñu đóng thuế ñu mơ̆ng pơtrŭn pơ ƀuôn sang hiư̆m pă. Đóng thuế truh ha čô mơnuih lĕ ñu hmâo 2.000. Ih lăng một đầu người či ñu ƀơ̆ng 1.500 laih. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi sĭ ngăn kar kaĭ mơ̆ sĭ mơnơ̆ng mơnuă, sĭ kơphê, ƀôdah sĭ kơtor, sĭ pơdai, lu mơta sĭ, ană ƀuôn sang, sĭ lĕ kơ ƀuôn. Chính blơi giá thị trường ñu yap, 1 ký cà phê 40.000, samơ̆ ñu blơi kơ ƀuôn ană ƀuôn sang lĕ hiư̆m pă, 15, chỉ có 10.000 ký. Mơ̆ng anŭn lĕ gấp đôi ñu ƀơ̆ng ih dih. Yua anŭn ană ƀuôn sang ƀu thâo đĭ piar ôh. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơanăp arăng či lật đổ abih bang kơ trong kinh tế, laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul ană ƀuôn kơ ñu, wơ̆t trong đảng kơ Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại. Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ing ană ƀuôn sang tơ ih hmâo tơña kơ mơi lĕ anŭn ană ƀuôn sang ană hmâo rŭng răng ôh, ƀing ih sem lăng. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu hlâo dêh ñu tơgŭ mơ̆ng thŭn anai. Kơ tơlơi rŭng, yua kơ ană ƀuôn sang, kơ tơlơi kơ ñu pô, hơdip mơ̆ng thịnh thịnh, mơ̆ng tơlơi kơnơ̆ng ƀuôn, ƀuôn bán, laih ñu ƀu dưi hơdip ôh, hàng hóa arăng sơ̆ glưh tơ ñu, mơ̆ng mông anai, pơanăp dơ̆ng. Bơni ing ană ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông, mơi mơđung lu hloh Jrai New Free.